ʻIa ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i teie mahana. Māuruuru i te Atua tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻO tā ʻoe e arataʻi mai i roto i teie nei rātio LVDN, te reo o te tiʻaturiraʻa. Teie taime e fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Freddy, ʻia ora na. Nē ana, e tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i teie mahana, māuruuru i te Atua i te fārereiraʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoe, te ʻorometua Jeff. E, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i tō tātou Atua, teie fānaʻo tāna hōroʻa mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei, nā roto i te rāveʻa, nō te tuatāpapa i tāna parau, e ʻapo mai i te tahi haʻapiʻiraʻa toito nō tātou. Tae noa atu te ʻorometua Hiro, ʻia ora na atoʻa ʻoe i teie mahana. E, ʻoia mau, ʻia ora na Mami Ana, ʻia ora na te mau tāvini o te Atua, ʻia ora na Mauna. E tae noa atu i te mau hoa tō tātou tē faʻaroʻo noa mai nei, ʻia maitaʻi tātou i teie nei taime ʻo tā te Fatu e hinaʻaro hōroʻa mai, e faʻaroʻo noa tātou i taua parauraʻa i teie nei haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Mai te ʻore haʻamoʻehia tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, ʻia ora na atoʻa ʻoe i teie mahana ʻāpī. ʻOutou e pārahi ra i te fare, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i teie mahana ʻāpī. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa tē pārahi ra i roto i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie mahana ʻāpī, i roto ā i te here o te Atua. Tae noa atu tē faʻaroʻo mai ra, nā roto mai i te mau pereʻoʻo ānei, terā vāhi e terā vāhi. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na atoʻa ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra nā niʻa i te internet. E, ʻoutou atoʻa e ʻite mai ra ia mātou, nō te roto ā teie nei haʻapurororaʻa, māuruuru maitaʻi, e, ʻia ora na ʻoutou i teie nei mahana. Teie taime, e nā tō tātou ia ʻorometua Jeff e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, hou tātou haʻamata atu ai. Pure tātou i te Atua, māuruuru maitaʻi, tō mātou Metua i te ao, nō te fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ia mātou, tā ʻoe mau tāvini ʻo tā ʻoe maʻiti, e hōhora mai tā ʻoe parau, e hou rā mātou e nā reira atu ai, teie tāpura ʻohipa, tē tāparu nei ia mātou, te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻoia e tura mai ia mātou, e tuʻu mai te mau parau e au i roto i tō mātou mau vaha, i roto i tō mātou mau māfatu, ʻia nehenehe tā ʻoe mau tamariʻi ʻo tē faʻaroʻo mai tā ʻoe parau i teie taime, e raʻaraʻahia i roto i te nuʻuraʻa pae vārua, e tā mātou te aniraʻa ia ʻoe i roto i te iʻoa mana o Ietu, tō mātou Fatu e tō mātou Faʻaora tē vave mai nei. ʻĀmene. ʻĀmene. Tē hinaʻaro atoʻa nei au e faʻatae i te faʻaitoitoraʻa taʻa ʻē i teie nei taeaʻe ia Gaby, tae noa atu i tōna hoa, tōna hoa vahine, ia Jennifer, te mau tamariʻi, e ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i te aroha o te Atua, i roto ā i teie nei maʻi tā ʻoutou e fārerei nei. Nō reira māuruuru maitaʻi i te faʻaroʻoraʻa mai, e haere ia tātou i mua. Mai te peu e manaʻo maitaʻi tō ʻoutou, ʻaore rā e uiraʻa tā ʻoutou, tē vai ra tā tātou niuniu, e 40 45 59 60, i niʻa i te Facebook, YouTube, te Centre Média Adventiste. Nō tā tātou pāhonoraʻa, nā tō tātou ia mau ʻorometua e pāhono atu teie nei mau uiraʻa. Te tiʻaturiraʻa nō a muri atu, te pohe e te ora mure ʻore. Te parau ia o tā tātou e tuatāpapa mai nō te tuhaʻa ʻāpī, te parau nā te Atua. E nō teie hepetoma, e tuatāpapa mai ia tātou te haʻapiʻiraʻa pae, te mau tiʻafaʻahouraʻa hou te tātauro. Tā tātou ʻīrava tāmau, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Ietu iāna, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa, te ora, e tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, tē faʻaroʻo mai iāna ra pohe noa ai ʻoia ra, e te taʻata e ora atoʻa nei, e faʻaroʻo iāʻu ra, e ʻore roa atu ia e pohe. Tei roto ia tā tātou ʻīrava te Ioane 11, ʻīrava 25 tae noa atu i te 26. E tē ani nei au ia Pastor Freddy, e nehenehe ʻoe e pūʻohu mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō ananahi nei. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te aniraʻa tuahine Ana. Tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hepetoma, mai tā ʻoe e haʻapāpū mai te reira, ʻoia hoʻi te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, ʻaore rā nō te mau tiʻafaʻahouraʻa, E faʻaʻitehia ra i roto i te parau nā te Atua, hou te tātauro. Teie nei, i teie hepetoma, tā tātou e tuatāpapa nei, maoti rā te mau tiʻafaʻahouraʻa i ʻitehia i roto i te Pīpīria, hou te tātauro. I teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tuatāpapa mai tātou i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e te haʻapiʻi ra te Pīpīria, e te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e nā ʻōna i te manaraʻa mai i roto roa i te Faufaʻa Tahito, e te faʻaʻitehia ra, e te mau taʻata ʻo tei i roto ia rātou te reira parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, mai te peu ē, e pohe noa atu rātou, tē tiʻaturi ra rātou ē, e mana tō te Atua ʻia faʻatiʻa faʻahou mai ia rātou mai te pohe mai. Nō reira, tē faʻaʻitehia ra ia te parau nō Iopa, e tae noa atu nō Tāvita i roto i te mau Taramo. E i teie rā hepetoma, tē haere ra ia tā tātou e tuatāpaparaʻa i mua, ʻeiaha noa nō te mau taʻata ʻaita rātou i pohe, e tē tiʻaturi ra rā e tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa, i teie rā hepetoma, tē haere noa atu ra te reira haʻapāpūraʻa i mua, i te mea ē, ʻua faʻaʻite-roa-hia mai e te Pīpīria te mau taʻata hou te tātauro, ʻua tiʻa faʻahou mai rātou, ʻua pohe rātou, e ʻua tiʻa faʻahou mai rātou i niʻa, mai iā Mōte, e tae noa atu i teie i pāpaʻihia i roto i te mau ariʻi, nā tamariʻi e toʻopiti, nā te tahi nā vahine ʻo tei faʻatiʻa faʻahou mai i niʻa, e tae noa atu i te mau taʻata ʻo tei tiʻa faʻahou mai i niʻa hou te tātauro, mai iā Rātaro, e tae noa atu i te tamahine a Iairo. Nō reira, terā ia te rue, te mea tā tātou e tāpeʻa mai ra, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e nā te reira parau i te manaraʻa, e i te māramaramaraʻahia e te feiā faʻaroʻo i roto roa i te Faufaʻa Tahito, hou te tātauro. Te auraʻa ra, te tātauro, nō te haere noa mai ʻōna e haʻapāpū i taua tiʻaturiraʻa ra, ʻo tei māramarama-ʻē-na-hia, e ʻo tei ō i roto i te ʻāʻau o te feiā faʻaroʻo. I teie hepetoma nei, inanahi nei, ʻua faʻaʻite mai, ʻua faʻahiti mai ia tātou i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa mai o Mōte, mai te pohe mai. E teie tuatāpaparaʻa, e pūʻoi tōna i terā mau tuatāpaparaʻa i ravehia mai e tātou i maʻiri aʻe nei, i niʻa i te parau nō te nātura o te taʻata, e aha te huru o te taʻata ʻia pohe noa atu te taʻata, te parauhia ra ʻia pohe noa atu te taʻata, e au ʻōna, e au ʻia māramaramahia e tōna tino, e hoʻi i roto i te repo, ʻāreʻa rā te ora tā te Atua i hoʻi mai ra, e hoʻi hoʻi ia te reira i te Atua ra, e ʻia tiʻa faʻahou anaʻe mai te taʻata, te auraʻa ra, nā te Atua ia e faʻahoʻi faʻahou mai te ora i roto iāna, e terā taʻata ʻo tei pohe, e tiʻa faʻahou mai ʻōna i niʻa. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te reira mau manaʻo nō te haʻapāpūraʻa, tē taiʻo ra tātou i roto i te Iuta, tē haere noa ra tātou i niʻa iho i roto noa i te parau nō Mōte. E mea nāfea tā te Pīpīria e faʻaʻite ra i te parau nō Mōte, te tiʻafaʻahouraʻa nō Mōte, tē nā ʻō ra, ʻaita rā te merahi ra o Mihaera, ʻa mārō ai rāua ʻo te tiaporo i te tino o Mōte ra, i parau faʻaʻino atu iāna. Nā ʻō atu ra rā ē, nā te Fatu e pātoʻi atu iā ʻoe. E aha te mea e mārōhia ra e Mihaera i te hōʻē pae, e te tiaporo, maoti rā, te tino o Mōte, nō te mea ʻua pohe ʻo Mōte, e ʻaita te Pīpīria parau ra i roto i te Tenete, pene 3 ʻīrava 19, e hoʻi faʻahou ia terā tino pohe i te vāhi nō reira mau mai ʻōna, ʻoia hoʻi i roto i te repo. Nō reira, e haere mai ra ia Ietu, e haere mai ra ʻo Mihaera, nō te faʻatiʻa faʻahou mai iāna, terā Atua nāna i hāmani mai i te taʻata, e ravehia mai i te repo, faʻahouhia te tino pourua, hou rā te ora haere atu i roto iāna, e ʻere ʻōna te mea ora. Te ora, nā te Atua i hōroʻa mai nā roto i te aho ora, i riro mai ai teie repo pohe, ʻaore teie tino pohe, ei taʻata ora. Nō reira, ʻia pohe anaʻe, terā hoʻi, hoʻi hoʻi te tino i roto i te repo. I teie nei rā, i te poheraʻa o Mōte, ʻua fānau taʻata harahia mai ʻo Mōte, mai tā Tāvita e parau ra ʻua fānauhia mai ʻōna mā te hara, e ʻua tōhia ʻōna i roto i te ʻōpū o tōna vahine, tōna metua vahine mā te ʻino, hōʻē ïa ʻo Mōte atoʻa, hōʻē ïa tātou atoʻa, ʻia fānau anaʻe mai tātou e feiā hara. E te vāhi taʻa ʻē rā, ʻo Mōte, i terā taime tē ora ra ʻōna, ʻua fāriʻi ʻōna i te Atua. Nō reira, ʻia pohe noa atu ʻōna, e hinaʻaro anaʻe te Atua e faʻatiʻa mai iāna, ʻaita ïa te Atua e fifi aʻe, nā roto i te faʻaroʻo o Mōte i roto i te Atua, e mana ïa tō te Atua, e mana hope. Nō reira, i ʻō nei, tē nā ʻōhia ra, terā Mōte, terā paʻi Mōte i pohe, ʻaita ïa ʻōna i pārahi atu ra i roto i te pātireia. Nō te mea e faʻaʻite-anaʻe-hia i roto i terā taime faʻahuruʻēhia ʻo Ietu i niʻa iho, i niʻa iho i te, nā hea paʻi, i niʻa iho i terā mouʻa faʻahuruʻēraʻahia, terā Mōte tā te Atua i faʻatiʻa faʻahou mai, ʻōna terā tei fā faʻahou mai, rāua ʻo Eria, ia, nā hea parau, ia Ietu ra, i terā paʻi ia taime faʻahuruʻēhia Ietu, nō te haere mai faʻaitoito ia Ietu, nō te mea tē fātata atu ra Ietu i terā taime e faʻatataurohia ai ʻōna. E ʻo Mōte rāua ʻo Eria, ʻua ʻite ʻōna i te huru o te mau haʻamāuiui, rāua, i te mau haʻamāuiuiraʻa tei tae mai i niʻa i te taʻata, e tā rāua i haere mai ra, e nā hea faʻaitoito ia Ietu i roto i terā taime tē fātata atu ra ʻōna i taua pohe ra i niʻa i te tatauro. Tē tāpeʻa noa mai ra i terā manaʻo ē, haʻapāpū ra ē, ʻo Mōte i tiʻa faʻahou mai, e ʻere ia ʻo Mōte tei pohe e ʻē na ʻōna tei roto ʻōna i te pātireia, ʻaita ʻōna i roto i te pātireia, ʻia faʻatiʻahia mai rā ʻōna i niʻa, i reira ʻōna haere atu ai i te pātireia, e ʻia fā mai ʻōna i niʻa i te mouʻa faʻahuruʻēraʻa, taua Mōte ra ia tei faʻatiʻa faʻahouhia mai i niʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E haere tātou i mua, nō te mea ʻaita e maoro tā tātou hora, hōʻē hora noa tā tātou i hōroʻahia mai. E haere tātou i te mahana piti, teie ia ʻāʻamu nō te Faufaʻa Tahito. E aha mau, e aha, teie mau ʻāʻamu o te Faufaʻa Tahito, e aha te tiʻaturiraʻa e te taʻaʻēraʻa o te tiʻafaʻahouraʻa nō nā ʻāʻamu e piti? ʻOrometua Jeff. E, ʻoia mau, ʻia au te tātararaʻa tā te ʻorometua Freddy faʻatiʻa mai nei, e au ra roto i teie ʻaimārōraʻa, te mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, terā ʻaimārōraʻa roto ia Tātane e ʻo Mihaera, ʻoia hoʻi, tē haʻapāpū ra Tātane ʻoia te fatu, i niʻa i te parau nō te pohe, nō te mea ʻōna te tumu te taʻata e hiʻa ai i roto i te pohe, e roto i te ʻaimārōraʻa, tē haʻapāpū ra ʻo Ietu iāna ē, ʻōna te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, e te reira te mea e mārōhia ra Tātane, nō te mea ʻaita ʻoia e māuruuru te raveraʻa tā te Atua, nō tātou rā, e tātou e ʻapo mai e piti haʻapiʻiraʻa roto i te hōhoʻa o Mōte, e roto i te hōhoʻa o Eria, ʻoia e piti te taʻata ʻo tei ora mai roto i te hōʻē faito taʻata hara, ʻo tei riro ei tāvini nō te Atua, e tā Ietu e faʻatiʻa, ʻia tiʻa faʻahou mai, hou te tiʻaraʻa hopeʻa tā tātou e mātau ʻāruʻa iho. Terā rā, nō te haʻapāpū e nō te faʻaitoito ia tātou, e noa atu ā te pūairaʻa o te parau nō te hara, e te raveraʻa a Tātane, ʻo te Atua, ʻo niʻa aʻe ʻoia te faʻanahoraʻa a Tātane, nō te mea tē vai ra tāna faʻanahoraʻa ora nō tātou te taʻata hara nei, e te reira ia tā tātou ei tāvini nō te Atua, i te ʻimiraʻa e te rāveʻa, te faʻaitoitoraʻa tō tātou mau taʻata, ʻia haere i roto i te parau nā te Atua, ʻia tuatāpapa, ʻia faʻahohonu, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻapo mai te mau haʻapāpūraʻa, nō te haʻapūairaʻa tō tātou faʻaroʻo, nō te mea te parau nō te faʻaroʻo, ʻoia hoʻi, terā ia taʻahiraʻa roto i te parau mau, mā te ʻore tō tātou mata e ʻite te mau ʻohipa e tupu ʻāruʻa iho, terā rā, terā pūai nō ʻō mai i te Atua ra, e nāna e faʻahotu te tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe ʻia tāʻatihia mai te oraraʻa tā tātou e ora ra. Pūʻohia mai niʻa iho i te mau mea tā te Atua i ʻore hohora mai i mua ia tātou, ei faʻatupuraʻa tō tātou tupuraʻa pae vārua ʻia maitaʻi atu ā tātou, e ʻia hiʻohia mai tātou ei tāvini ʻaore rā ei pipi mau nā Ietu. I roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou, tē ʻite ra ia tātou ē, te mana hope nō te faʻatiʻafaʻahouraʻa, e mana ia te reira e mauhia ra te Atua, e noa atu te mana o Tātane i niʻa i te parau nō te pohe mea pūai atoʻa, ʻeiaha tātou ʻia haʻapae te reira manaʻo, terā rā e au ia tātou ʻia faʻaitoito ia tātou i roto i te tiʻaturiraʻa i te parau nā te Atua, e ʻia nehenehe tātou ʻia pāpū, ʻia pāpū anaʻe tātou, ʻia mārama anaʻe tātou te haere tiʻa ra tātou hia, mea ʻōhie aʻe nō tātou i te faʻaruru te mau ʻati i mua nei, nō te mea, ʻua faʻaarahia tātou, e ʻua māramarama tātou te faʻanahoraʻa e te mārē a te ʻenemi, nō te haʻataupupū tō tātou taʻahiraʻa i mua i te Atua. Māuruuru, te mau manaʻo nō tātou, nō te haʻahaere ā tā tātou ʻohipa i mua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Jeff. ʻOrometua Hiro. ʻUa ʻitehia te tāivaraʻa rahi i ʻĪteraʻera, i raro aʻe te faʻatereraʻa a te ariʻi Ahapa, e tāna vahine ʻo Ietepera. E tē vai atoʻa ra teie ʻoʻe rahi i teie nei fenua. E aha mau te ʻohipa i tupu i taua taime ra, ʻa tupu ai teie mau ʻohipa atoʻa i roto i teie nei fenua? ʻOrometua Hiro. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, tē ʻite ra tātou i te taime ʻo Ietu i haere mai i te fenua nei, te ʻohipa rahi mai rave nei, te fārerei i te mau taʻata, e hau atu ra, te haʻamāmāraʻa, mai te peu tē vai ra te maʻi, tē vai ra te māuiui, e mai te peu tē vai ra te mau taime, e te tumu parau ïa ʻo tātou e hiʻo mai i teie nei hepetoma, roto i te mau taime tē autā nei teie nei mau metua vahine ānei, roto i te mau faʻanahoraʻa, ʻua pohe teie nei mau tamariʻi tā rātou. E tē ʻite ra te hepohepo o Ietu i mua i teie nei mau metua, ʻo tē fārerei nei teie nei ʻati pohe, mai ia tātou e fārerei atu i teie nei mahana, e faʻaruʻe mai te hōʻē mero roto i tō tātou mau ʻutuāfare, tē vai ra te hepohepo. E tē ʻite ra tātou e te parau nō ʻohipa tā Ietu e rave nei, nō ʻō roa mai terā mana, nō ʻō roa mai tōna Metua i te ao ra, nō te tāmataraʻa i te faʻatiʻa faʻahou mai i teie nei mau taʻata roto mai te pohe. Inanahi nei, ʻua parau nei tātou te parau nō te, ʻua faʻatiʻahia mai Mōte mai roto mai te pohe, e teie nei poʻipoʻi, tē faʻahitihia ra parau nō teie nei ʻāʻamu nō teie nei tamaiti nā teie nei vahine ivi nō Naina. E aha te ʻohipa o tē tupu ra i ʻō nei? Tē ʻite ra ʻo Ietu te hopohopo roto i teie nei metua vahine. E ʻaita hōʻē aniraʻa i tae mai roto i te tariʻa o Ietu, ʻo te, haere mai na ʻoe e faʻaora i tāʻu tamaiti, ʻaita. ʻUa ʻite rā Ietu i te mea māuiuihia ra teie nei metua vahine, e ʻua rave Ietu i te ʻohipa faufaʻa roa, hōʻē ʻohipa, ʻaita te taʻata i mātau atu ra, ʻaita te taʻata i ʻite aʻenei, ʻoia hoʻi, te faʻaoraraʻa ïa, mai te faʻatiʻa mai te hōʻē taʻata ʻo tei taʻoto ra i roto i te pohe. ʻOhipa faʻahiahia roa teie, ʻohipa atoʻa tā te reira haʻapāpū mai ra ē, te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe ʻia haʻamāmā, ʻia nehenehe ʻia faʻaitoito ia tātou, ʻia faʻaʻoaʻoa faʻahou ia tātou, ʻo vai te taʻata ʻaita ʻōna e ʻoaʻoa mai te peu faʻatiʻa faʻahouhia mai te hōʻē tamariʻi tāna ʻo tei taʻoto roto i te pohe. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻohipa tā Ietu i rave nō te faʻatiʻa faʻahouraʻa mai i teie nei tamaiti, nō teie nei vahine ivi nō Naina, e ʻua faʻatupu i te ʻoaʻoa roto i teie nei, e te tiʻaturi nei, tē vai atoʻa ra te mau manaʻo, nō te aha te mau taime, tē rave nei te Atua i te mau temeio, nā roto i tāna tamaiti ʻo Ietu, e te mau taime, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa, ʻaita e pāhono ra i te mau mea e anihia nei tātou, nā tātou pāʻatoʻa i te reira, e tāmata i te tātara, e aha te faʻanahoraʻa nō te aha Ietu i pāhono ai i te mau aniraʻa, e te mau taime, ʻaita i pāhono mai tā te taʻata i ani atu, terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E, ʻorometua Freddy, teie paʻi tamahine, teie tamahine tā Iero, nō te mea, teie taʻata, e nehenehe e parau ē, e tiʻaraʻa rahi atoʻa ʻōna i roto i te nuʻu faʻehau, e ʻua peʻapeʻa ʻoia i mua i teie nei tamahine ʻo tei pohe, nō te mea, tē hinaʻaro ra ʻoia ʻia haere mau Ietu e faʻaora i tāna tamahine, e tē ʻitehia ra, ʻaita paha taime tō Ietu i terā taime, e tē ʻimi noa ra ʻōna i te mau rāveʻa, e fāfā hoʻi ʻōna ia Ietu nō te haere mai. E aha tō ʻoe manaʻo, e ʻorometua Freddy? Tei niʻa iho tātou i te parau nō te tamahine a te tāvana o te tūnato, faʻaʻitehia te reira parau i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, i roto i te Mareko, i te pene 5, ā? Te auraʻa ra, teie tamahine, 12 tōna matahiti, e haerehia mai ra ʻo Ietu nā te metua tāne, e nā hea parau, e tītau paʻi i haere i te fare o te metua tāne, nō te mea, tē pohehia ra tāna tamahine i te maʻi, nō te faʻaora i te tamahine i tāna, 12 matahiti tōna, ā? Te auraʻa, ʻaita ʻōna i pohe atu ra, tei roto ʻōna i te fare, i te taime a tae mai ai te poroʻi paʻi a te metua ia Ietu ra, nō te haere faʻaora. Teie nei tā tātou tuatāpaparaʻa, tei roto tā tātou tuatāpaparaʻa i terā parau ē, te mau faʻatiʻaraʻa, faʻatiʻaraʻahia mai paʻi i niʻa, mai te pohe mai, hou te tātauro. Hōʻē te uiraʻa, e aha paʻi ia te mea ʻo tei māramaramahia e te taʻata i mūtaʻa iho ra, e nā vai i haʻamāramarama ia rātou i te reira parau ē, tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa, e tā tātou e parau ra, ʻia haere mai Ietu, haere noa mai Ietu, nō te haʻamāramarama i taua ʻohipa i tiʻaturihia i tahito ra, i roto i te Faufaʻa Tahito, haere noa mai Ietu, e haʻamāramarama, e haʻapāpū i te reira tiʻaturi. ʻUa ʻite tātou ē, tā te Pīpīria, mea, nā hea parau ra, te mea e faʻaʻitehia mai ra i te Pīpīria, te mea i raro roa, maoti rā, nā mua roa, Tenete pene 1, e Atua, e Atua maitaʻi roa, te ʻohipa tāna i hāmani, mea maitaʻi roa. I muri iho rā, ʻua tae mai te hara, e ʻua faʻahapahia te Atua, e Atua ʻino, e Atua haʻavare, e Atua miʻimiʻi. E tātou, ʻua fānauhia mai tātou i roto i taua tau ra, tē vai ra te reira ʻaroraʻa i rotopū i te Atua e ʻo Tātani. E ʻo Ietu, nō te haere mai ʻōna e faʻaʻite ia tātou ē ʻo vai te Atua, e ʻia tae i te hopeʻaraʻa o tāna faʻaʻiteraʻa taʻatoʻa, tē nā ʻō ra ē te ora mure ʻore, terā taʻata e ora ʻōna e a muri noa atu i roto i te ʻoaʻoa e te hau, maoti rā, ʻia ʻite ia ʻōna ē, ʻo vai mau te Atua. Te auraʻa, te faʻanahoraʻa mai tahito mai ā e tae roa atu i te hopeʻa, nō te haʻapāpū ia i terā parau i tā Zekaria, pene 14, ʻīrava 9, e tē nā ʻō ra ʻia tae roa i te hopeʻa, e reira tō te ao taʻatoʻa ē, e ʻite ai ʻo vai ʻo Iehova, tōna anaʻe ra iʻoa tē ʻitehia, e tōna anaʻe ra, ʻōna anaʻe paʻi tē ʻitehia. Nō reira, tē māramarama ra tātou ē, terā faʻaʻiteraʻa i roto i te puta a Mōte, pene 5, nā puta e pae, e tā te mau perofeta, tā Itaia e parau ra i roto i te pene 8 e ʻīrava 20, te huru e ʻalaroa e ʻo te mania, te auraʻa ra, ʻia faʻahiti anaʻe te parau nō te ture, ʻia faʻahiti anaʻe ia te mau parau faʻaʻite a te mau perofeta, hōʻē ā te reira mau parau tā rātou e faʻaʻite ra, terā i tā te ʻApotarupo, pene 12, ʻīrava 17 e nā ʻō ra, te mau parau faʻaʻite ia a Ietu, ʻo Ietu, te auraʻa ra, e nā, i roto i nā puta e pae a Mōte, e te mau perofeta, e te mau taramo, pauroa tā rātou mau parau i faʻaʻite, tē faʻateitei ra i te Atua, tē faʻateitei ra i te Atua, e te feiā faʻaroʻo i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻua tiʻaturi rātou i terā Atua, e haere noa mai Ietu, nō te mea tē parauhia ʻo Ietu, nō te haere mai ʻōna e faʻaʻite, ʻo vai te Atua i roto i te Ioane, pene 1, ʻīrava 11. Nō reira, pūʻohonahia, te haʻapāpūraʻa a Ietu, terā ia, e ʻo te Atua hoʻi tē tiʻaturihia. Hōʻē, i ʻō nei, tē haere atu ra Ietu, e ʻua maoro rā Ietu tē tāpae atu i roto i te ʻutuāfare o teie metua tāne tāvana nō te tūnato, ia Iairo, nō te mea tē vai ra te tahi vahine o te pohe e te maʻi tapahia, mea nā reira Ietu, e maorohia Ietu, e tae mai nei te mau tāvini nō roto i te ʻutuāfare o teie tāvana nō te tūnato, parau mai ra, ʻeiaha e haʻafifi faʻahou atu ia Ietu, nō te mea, ʻua aha, ʻua pohe te tamahine, e. ʻIa tae mai te reira parau, tē ʻite atu ra Ietu i te peʻapeʻa i niʻa iho i teie metua tāne, e tā Ietu e parau atu ra, ʻeiaha e mataʻu ā, e tāpae, haere atu ra Ietu, e teie hoʻi paʻi ia metua tāne, e tāpae atu ra i te ʻutuāfare o teie metua tāne, ʻua parau Ietu i te mau taʻata atoʻa e haere rāpae, maoti rā, ʻōna anaʻe, e piti nā pipi tāna ʻo Ioane, ʻo Iakobo, e tae noa atu i te metua tāne, te metua vahine, te feiā e māramarama maitaʻi ra i te ʻohipa e ravehia, e tuea tō rātou ʻāʻau i roto i te ʻohipa tā Ietu e rave, nā reira Ietu i te parau atu i te tamahine ē, ʻa tiʻa mai nei, ā? Tiʻa mai nei. Te auraʻa ra, tē haʻapāpū mai ra Ietu, nā roto i te ʻohipa tāna i rave, ʻaita ʻōna i rave nā roto i tōna pūai, nō te mea pauroa te ʻohipa tāna e rave, nō ʻō mai ia i tō te Atua hinaʻaro, e nō te faʻateitei i te Atua, terā ia te huru mau o te Atua, e Atua e tiʻa iāna te mau mea atoʻa. E ʻia riro Ietu ei faʻaora nō tātou, nō terā ia haʻapāpūraʻa i tāna ē, e tiʻaturi i te Atua, e auraro i te Atua, e te taʻata noa atu e tiʻaturi i te Atua, e faʻaroʻo i te Atua, nā roto ia Ietu, noa atu ʻōna e pohe, e ora faʻahou mai rā ʻōna. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, e haere ā tātou i mua. Te piti o te tiʻafaʻahouraʻa, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te mau Ariʻi piti, pene 4, ʻīrava 18 tae roa atu i te 37. Teie tūnema, i te hōʻē ʻoire i ʻApatoʻerau, i te mouʻa o Tirapoa. ʻUa tauturu na hoʻi ʻo Eritaia i te hōʻē vahine ivi, nō te ʻaufauraʻa i tāna tārahu maoti teie taime i ō rahi, i te mau fāriʻi hinu. Te uiraʻa e ʻorometua Jeff. I roto paʻi i teie ʻohipa i tupu, tē hinaʻaro nei teie nei perofeta, e haere fārerei i teie nei vahine nō te faʻaʻiteraʻa iāna, e roaʻa tāna hōʻē tamaiti. E aha te manaʻo, e ʻorometua? E, ʻoia mau, roto i te faʻanahoraʻa o te Pīpīria i terā ra tau, hōʻē vahine ivi, hōʻē vahine e te reira, e ora ra roto i te hōʻē hepohepo mau, roto i te hepohepo o te oraraʻa, e ʻaita e rima e tauturu nō te tauturu iāna i te ʻimiraʻa te rāveʻa nō tōna oraraʻa. I roto rā tōna faʻaroʻo i fārerei ai i teie perofeta, e noaʻa mai ai teie parau ʻāpī ʻoaʻoa nōna, e nehenehe e parau ē, ʻua riro te reira ei māpuhiraʻa hao ʻāpī nō teie paʻi vahine ivi i roto i tōna oraraʻa, i te taime a fārerei ai ʻoia te tāvini a te Atua. Te uiraʻa nō tātou, ei tāvini nō te Atua, tē vai ra ānei te tahi mau faʻanahoraʻa tā te Atua e tuʻu mai nei i mua i tō tātou mau oraraʻa, ʻia nehenehe tātou, roto i teie ʻaitauiraʻa, roto i te mau fārereiraʻa tā tātou e rave nei, e faʻatupu atoʻa te tahi māpuhiraʻa hao ʻāpī, roto i te mau fārereiraʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata e ora nei, roto i te hepohepo, e tiʻaturi pāpū ē tē vai ra tō tātou haʻapaʻoraʻa, tē vai ra tō tātou Atua, e ʻere teie mau parau, mau parau ʻua pāpaʻi-noa-hia i roto i te Pīpīria, nō te faʻaheitiraʻa te mau ʻohipa e tupu i roto i te mau tau roa i muri ia tātou, e ʻo tē haʻapāpū atoʻa ra ē, ʻo tātou e ora nei i teie anotau, teie mau anotau tā tātou e ʻere hōʻē ā faʻanahoraʻa, tē vai atoʻa ra te oraraʻa fifi. Terā rā, nā roto i teie mau ʻāʻamu, ʻua riro teie mau ʻāʻamu e faʻaitoito ia tātou, nō te faʻaroʻo mai nei teie mau faʻanahoraʻa, nō te haʻapāpūraʻa ē, terā Atua paʻi tā tātou e haʻamori nei, e Atua mana hope, e Atua teie ʻo tē hōroʻa te ora, e noa atu ā te mau fifi tā tātou e nehenehe e faʻarurutu i tō tātou oraraʻa, tē vai nei tāna mau tāvini, tāna mau perofeta, tāna mau rima rave, ʻua haʻati ia tātou, e ʻo tātou rā, ʻia nehenehe tātou ʻia fāfā ia rātou te mau vāhi, tē ʻore paha e māramarama-hia ra e tātou, ʻaore rā te mea tā tātou hinaʻaro ra tātaratara faʻahuʻahuʻa, ʻia nehenehe ʻia tauturu ia tātou, ʻia māramarama anaʻe tātou ē, ʻua ʻite mau na tātou te faʻanahoraʻa a te Atua nō te parau, nō te nuʻuraʻa te tau i roto i teie nei ao, e ʻia mārama tātou tē haere tiʻa ra tātou hia, e nāhea tātou i te faʻaineineraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaau tō tātou oraraʻa, ʻeiaha nō te mea ʻua faʻahepohia tātou, nō te mea rā, ʻua mārama tātou te faʻanahoraʻa aroha tā te Atua i rave nō tātou, e ʻua nehenehe tātou e te pāhonoraʻa atu iāna ē, nā roto i tāna mau tāvini, e nā roto i tō tātou ʻeuheraʻa, e ʻeuhe tātou tō tātou oraraʻa, ei tāvini tō tātou Atua, e ʻitehia ai te haʻamaitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, e tē vai noa ra tāna haʻamaitaʻi, ʻaita te reira e mutu ra. Nā tātou rā teie nei te ʻaporaʻa te mau maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia nuʻu atu ā i mua i roto i terā ʻatiraʻa e vai ra i roto ia ʻoe e tō ʻoe Atua, ʻeiaha nō te mea tē tītau noa ra tātou e haere hōʻē pae noa mai, ʻia nehenehe atoʻa rā tātou, nā roto aʻe ia tātou, e riro ei haʻamaitaʻi nō vai ra mā e ʻua haʻati ra ia tātou. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Jeff, ʻorometua Hiro. Mea rahi te mau ʻāʻamu o te Faufaʻa Tahito, i ʻō nei tē ʻitehia ra ē, e ʻāʻamu taʻa ʻē mau tō taua nā vahine e piti atoʻa, nō te mea hōʻē ā tiʻaturiraʻa, te reira faʻanahoraʻa. E ʻere ānei nā te Atua i tono i teie nei mau perofeta nō te ʻimiraʻa te rāveʻa nō te faʻaoraraʻa i teie mau vahine i roaʻahia e te fifi, noa atu ā tō rātou tiʻaturi ʻore ra, e te taime ra ʻa faʻaorahia ai tā rātou mau tamariʻi, te reira paha ia te reira taime rātou e tiʻaturi ē, e tē vai ra hōʻē Fatu nō te faʻaoraraʻa ia rātou. ʻOrometua Hiro. ʻIa mau, māuruuru, māuruuru maitaʻi. Roto i tō tātou nei oraraʻa, mai te oraraʻa o teie nei mau vahine ivi ānei, teie nei tamāhine nō teie nei tāvana, nō teie nei tomato. Tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻia māramarama maitaʻi tātou. Roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia maitaʻi anaʻe tō tātou oraraʻa, ʻaita e fifi, ʻia ʻoaʻoa tātou roto i tō tātou fifi, haʻamaitaʻi tātou i te Atua. Te Atua, māuruuru nō te aho ora, māuruuru nō terā, māuruuru nō terā. E roto i tō tātou nei mau manaʻo, ʻia ora tātou roto i te parau nā te Atua, ʻia faʻatupu tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, te parau mau, ʻaita e fifi e roaʻahia mai tātou roto i tō tātou nei oraraʻa. Te mau mea atoʻa, mea maitaʻi anaʻe, ʻaita e ʻohipa e faʻatāfifi ia tātou. E ʻua haʻamata anaʻe tātou i te ui i te tahi mau fifi, maʻi ānei, mau fifi teimaha mau ānei, e faʻaruʻe roa mai, e hāmani tātou i te tahi mau manaʻo. E uiui tātou, mai tā Iopa i uiui, te Atua, tē vai ra ānei te tahi ʻohipa o tāʻu i rave ʻia ʻaita paha e tano iāʻu i tō ʻoe ra manaʻo, teie nei ʻa faʻaʻite mai. Tei roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻeiaha tātou haʻamoʻe parau nō teie nei vahine ʻivi, e tāna tamaiti, ʻo rāua ʻo tei ʻimi i te rāveʻa nō te faʻataʻa mai i te tāvini o te Atua. ʻO Eria, ʻo Eritaia ānei i roto i teie nei faʻanahoraʻa. E te taime, te fifi-raʻa ia teie nei tamaiti, te faʻaruʻeraʻa mai, ʻua pari teie nei vahine, nā te paha perofeta, tē vai ra paha ʻohipa ʻo tei ʻore i tano. E te parau mau, roto i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻimi hoʻi tātou i te mau rāveʻa. ʻIa fifi anaʻe tātou, e ani tātou, e tiʻaoro tātou i te Atua, te Atua ʻa hiʻo mai nei, e maʻi teie, e te taime ʻua faʻaruʻe, ʻua pohe roa i te taime. Nehenehe ānei te ʻohipa ʻia ravehia. E ui paʻi ia tātou, te tahi mau taime, te mau mea atoʻa ʻia ani tātou, tē vai ra te taime e pāhono ʻoiʻoi mai te Atua. Te tahi mau taime, ʻaita te Atua e pāhono mai, mai tātou i ani atu i te Atua. Teie nei e aha paʻi te manaʻo e au tātou ʻia tuʻu i roto i tō tātou feruriraʻa. Teie nei mahana, te taime tē paraparau ra tāua, tē pohe mai ra te tahi taʻata. E aha tōna auraʻa, ʻaita te Atua e tāuʻa mai i te ʻohipa, e orahia ra, e fifihia nei i te ʻutuāfare, ʻaita, e ʻere roa atu te reira. Te mea rā, e au tātou ʻia tāpeʻa mai roto i tō tātou nei oraraʻa. Parau mau, tē rave noa ra te pohe i tāna faʻanahoraʻa, pauroa te mahana tē faʻaruʻe nei mai te mau taʻata, pauroa nei te mau taʻata. E aha te manaʻo e au i tāpeʻa mai? Te parau nō te tāviri, tei te Atua ra. ʻO Ietu te ʻēʻa, te parau mau e te ora, e te faʻatiʻa-faʻahou-raʻa, te mea ia tātou e hiʻo mai inanahi nei. Terā tōna auraʻa, noa atu ā, ʻaita tātou e māramarama nei, tē pohe nei, tē māuiui nei, tē ʻoto nei, tē nā ʻō mai ra te Atua ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa, nō te mea ʻia tae anaʻe i te hōʻē taime, e tae mai hoʻi terā taime, nā Ietu e faʻatiʻa mai i teie nei mau taʻata nā roto mai i te pohe. Terā tōna auraʻa, i hiʻo mai tāua ia Mōte. Nō te aha paʻi ē, ʻo Mōte i faʻatiʻahia mai, e te tahi mau ra, mai ia Aperahama mā, mai ia Pauro mā, pauroa terā mau, ʻaita i faʻatiʻahia mai, tei roto noa ia rātou i te repo i teie nei, nō te aha? Nō te aha paʻi ia nō Mōte mea taʻa ʻē ʻōna? Nō te aha paʻi ia teie nei tamahine, nō teie nei vahine ʻivi nō Naina, ʻua faʻatiʻahia mai, e teie nei tamaiti nō teie nei tāvana nō te tū motu, ʻua faʻatiʻahia mai. E nō te aha te tahi pae, ʻaita i faʻatiʻahia mai? E aha te manaʻo e au nehenehe tātou ʻia tiʻaturi i teie nei poʻipoʻi? Te parau nō te ora, te parau nō te faʻanahoraʻa o tō tātou nei oraraʻa, e tuʻu tātou i roto i te rima o tō tātou Atua. ʻO te Atua anaʻe ia tē ʻite te mea maitaʻi. Mai te peu ʻua faʻatiʻahia mai, ʻāmene. Mai te peu ʻia tīaʻi ia te mahana rahi i hoʻi mai te Fatu, ʻāmene atoʻa, ʻeiaha paʻi ia tātou e tāmata paʻi e ʻaro i te Atua, te Atua ʻaita e tano. Nō te mea ʻo ʻōna, ʻua faʻaorahia mai ʻōna, e ʻo tāʻu ia, nō te aha ʻaita i faʻaorahia? ʻUa ʻite maitaʻi te Atua i te mea ʻohipa o tāna i rave, tāna noa i ani mai ra ia tātou, ʻia tiʻaturi iāna, e mā te parau ra ia tātou ē noa atu ā, tē pohe nei teie nei mahana. ʻEiaha rā tātou e haʻapeʻapeʻa nō te mea ʻo tei tiʻaturi i te Atua, ʻo tei tiʻaturi i te parau nō te ora, nō te tiʻa-faʻahou-raʻa, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa. Nō te mea, tē vai faʻahou ā te mahana, tē haʻapāpū mai ra te Atua nā roto i teie nei mau ʻāʻamu, nā ʻō ra, ʻeiaha tā ʻoutou e haʻapeʻapeʻa nei. ʻAita ʻōna i pohe, ʻua taʻoto rā ʻōna. E te tahi mau taime faʻaʻite te Atua i tōna hanahana nā te parau ē, te taime ʻa tiʻa ra nō te mea tē parau atu ra ʻia ʻa tiʻa mai. E ʻua tiʻa mai, ʻua ora faʻahou mai ā. E aha atu ā te mea o tātou hinaʻaro, te haʻapāpūraʻa ē nō te ʻohipa o tā te Fatu e parau mai ra ia tātou, te tiʻaturi noa ra iāna. Terā te mea faufaʻa roa ia, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi, e ui ia tātou i terā uiraʻa i teie nei poʻipoʻi, nō tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi. Tē tiʻaturi ra ānei ia tātou ia Ietu, tē tiʻaturi ra ānei tātou i te parau nō te tiʻa-faʻahou-raʻa, te reira, tei roto ia nā tātou, nā tātou ia te reira e pāhono mai, terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Freddy. Teie vahine ʻivi nō Fenitia, e teie vahine Tuneti, ʻua ʻimi rāua i te tauturu, ʻia tauturuhia rāua nā Eria, e tae noa atu te tahi nā Eritaia. Teie rā vahine nō Naina, i fāriʻi i te tauturu, ʻaita ʻoia i ani noa aʻe te tauturu, nō te aha? Noa atu paʻi tō tātou hepohepo rahi, ʻaore rā tō tātou paruparu. Faufaʻa ʻore ānei te uiraʻa? Tē haʻapaʻo mai ra ānei te Atua ia tātou? ʻOrometua Freddy. E, huru e, e ui faʻahou terā uiraʻa, tē nā ʻō ra. Teie nā vahine toʻopiti i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto i te Mau Ariʻi 1, pene 17, ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 24, e te tahi terā i roto i te Mau Ariʻi 2, pene 4, ʻīrava 18, e tae noa atu i te ʻīrava 37, ʻua ani rāua i te perofeta, ʻo Eria te tahi, ʻo Eritaia te tahi, i haere mai e faʻaora i tā rāua tamaiti ʻo tei pohe, ā? E, i roto i teie nō Naina, ʻaita ʻo Ietu i anihia atu, nā Ietu hoʻi i haere mai e faʻatiʻa e faʻatiʻa paʻi i te tamaiti tā te vahine ivi nō Naina, ʻua pohe teie tamaiti. E tāna tamaiti ʻōtahi, te hōʻē noa tamaiti toe, ʻaita atu ai, ā. Teie nei, te manaʻo, huru e, mai terā hoʻi tā tātou e parau ra, tē vai ra paʻi terā ʻīrava i roto i te Paraleipomeno 2, pene 20, ʻīrava 20, e te taiʻo noa atu ra vau, ā. Tē nā ʻō ra, ʻua tiʻa aʻera rātou i te poʻipoʻi roa, haere atu ra i te mētēpara ia Tetoa. Tē haere noa ra rātou, ʻua tiʻa noa mai ra Iehotaphata, nā ʻō mai ra, ʻa faʻaroʻo mai na e Iuta, e tō Ierutarema atoʻa, e tiʻaturi tō ʻoutou Atua ia Iehova, e ʻore ia ʻoutou e ʻāueue, e faʻaroʻo i te mau perofeta nāna e maitaʻi ia ʻoutou. E? Huru e i haere mai tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e reira ʻo Ietu te haʻapāpū maitaʻi ra ia i te mea ʻo tei tohuhia, ʻaore tei haʻapiʻihia e Mōte, e tae noa atu i te mau perofeta. Te auraʻa ra, te mau parau atoʻa i parauhia e Mōte, e te mau perofeta, ʻo Ietu ia te paraparau ra, ʻo Ietu paʻi ia te paraparau nā roto ia rātou, te Vārua o Ietu te paraparau ra ia rātou, e te reira Vārua ʻo tei paraparau ia rātou, e te mau perofeta e tae roa atu i Mōte, ʻo tei haere taʻata roa mai ia ʻo Ietu roa. Te auraʻa ra, te haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia e rātou i te tahito ra, e tā Ietu e haʻapiʻiraʻa, hōʻē ā ia haʻapiʻiraʻa, e te haʻapāpū roa ra teie, e. Mai terā paʻi tā, mai terā i tā Ioane e parau ra, nā Mōte i ʻāfaʻi mai te ture, ʻāreʻa rā te parau mau, e te ora, nā Ietu ia. Te auraʻa ra, terā faʻaʻiteraʻa, nā hea, parabole, hōhoʻa noa i roto i te mau ture, paʻi te parau nō te tūtia, te parau nō te mau tohuraʻa, e te hiʻo, nā hea, te hiʻo tāpaʻohia atu ra paʻi. Te reira rā tāpaʻo, ʻia araʻaraʻa, ʻia pāpūraʻa maitaʻi mai, ʻo Ietu ia, te auraʻa ra, ʻo Ietu i roto i te Faufaʻa Tahito, terā ia nā roto ia Mōte, e te mau perofeta, e tā rātou parau, ʻaita i taʻa ʻē i tā Ietu, i tō Ietu haereraʻa mai, nō te haʻapāpū noa ia, nō te faʻahaere roa i roto i tōna navaʻi roa ra, terā mau parau i parauhia i te tahito ra. Nō reira e faʻahope roa na, e haere hoʻi ia e te Atua, nō te mea te Atua tē faʻahapahia. Nō reira, terā ia, huru e rātou i te tahito ra, e rātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻaita te tahi e nehenehe e parau atu ē, ʻua hau aʻe vau ia ʻoe, tō te Faufaʻa ʻĀpī parau atu ē, ʻua hau aʻe vau ia ʻoe, ʻaita, nō te mea, te haʻapiʻiraʻa, hōʻē ā huru, te Atua. Teie nei, e aha te taʻa ʻē ra, ʻua ani rātou i te Atua, ʻia taiʻo na e tātou, ʻia taiʻo paʻi tātou i te parau nō teie tamaiti, i roto i te, nā hea parau, Mau Ariʻi 1, pene 17, e ʻite tātou ē, nā hea parau, te tiʻaturiraʻa o teie vahine, i haere ai ʻōna, i haere ai ʻōna, i haere ai ʻōna ia Eria ra, nō te ʻohipa ia tei ravehia i roto i tōna oraraʻa, i te iʻoa o te Atua tā Eria, parau atu Eria, nā mua aʻe ra, teie te ʻohipa tā ʻoe e rave, haʻavāʻi mai ʻoe i te pane. E ʻua tuʻu ʻōna i te Atua nā mua roa, e ʻua tupu mai tā Eria i parau, te auraʻa, ʻua ʻāfaro tōna oraraʻa i muri iho mai, te auraʻa, ʻua faʻaʻite ʻo Eria i te Atua, e teie vahine, ʻua tiʻaturi teie vahine i te Atua nā roto i Eria, e ʻia pohe na e tāna tamaiti, e faʻaorahia e, faʻaorahia e te Atua nā roto i te pure a te, te auraʻa, ʻua tiʻaturi ʻōna i te Atua, hōʻē ā e tere muri mai, teie nei, ʻo vai teie Atua, terā ia tā ʻoe e parau ra, e aha paʻi ia te taʻa ʻē ra i roto pū ia rātou, ia rāua tei ani atu, e teie vahine nō Naina, ʻaita ia rā. Te auraʻa, tē haʻapāpū mai ra ia teie Atua, tē haʻapāpū ra terā ia, mea nāfea tātou e ora ai. ʻUa rave ānei tātou i te tahi ʻohipa, te auraʻa, terā e parauhia nā tātou i te reo farāni ē, grâce, te aroha, te auraʻa, te ora i hōroʻahia mai, e ʻere nō te mea ʻua tuō atu tātou, te vai ra hoʻi te reira, nō te mea rā, nā mua roa, ʻua aroha mai te Atua. ʻAita e faufaʻa i parauhia atu, ʻua hiʻo mai te Atua i tō tātou ʻati, tei roto tātou i te fifi, e nō te mea e aroha te Atua, ʻeiaha nō te mea tē rave tātou i te tahi ʻohipa maitaʻi e aroha, ʻaita, nō te mea e aroha, terā paʻi tōna niu, e aroha te Atua, e nō te mea e aroha te Atua, ʻaita te Atua i tīaʻi ʻia anihia mai ʻōna, nō te haere atu ai. Te reira te tahi manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai, te Atua, terā ia, e aroha te Atua, e mai te peu ē, ʻua hōroʻahia mai te ora ia tātou, e ʻere ia nō te tahi ʻohipa maitaʻi roa tā tātou i rave, nō te mea rā, nā mua roa, e aroha te Atua, ʻaita i anihia atu ra i te Atua, e nā te Atua i haereraʻa mai, i roto i te parau nō Atamu ʻo Eva, ʻua pohe rāua, nā te Atua rā i haere mai ia rāua ra, te Atua tē hōroʻa mai i te taʻahiraʻa mātāmua, ʻeiaha mai ia Petero, nā ʻō atu ra ʻo Petero, ʻua faʻaruʻe mātou i terā, e terā, e terā, e aha tō mātou parau, tē tiʻaturi ʻo Petero ē, nō te mea ʻua faʻaruʻe ʻōna i te mau mea atoʻa, ʻaita, nō te mea ʻua haere mai te Atua nā mua roa, ʻua haere mai Ietu nā mua roa, piʻi atu ra iāna, ani ʻaita Ietu i haere mai nā mua roa, ʻaita e hōʻē faufaʻa, terā ia, te Atua nā mua roa, e Atua aroha noa. ʻAita tātou i piʻi atu ra iāna, tē ʻite mai ra ʻōna i tō tātou fifi, tē aroha mai ra ʻōna ia tātou, nō reira e te reira tiʻaturiraʻa faʻaitoitohia i roto ia tātou, ʻeiaha tātou i tō ʻaroʻaroʻa nā, ʻaita paʻi te Atua ʻaita, ʻaita, ʻoia, terā ia te tahi hiʻoraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Philip, nā Freddy, ʻorometua Jeff. I roto paʻi i te tāviniraʻa i Tariria, ʻua faʻaora ʻo Ietu i te feiā maʻi, e ʻua tiʻavaru te mau temoni atoʻa, i te hōʻē mahana, ʻua tae ʻoia e tāna mau pipi i te ʻūputa o Naina. I reira te mau taʻata e ʻāpeʻe nō te hōʻē hunaraʻa. I niʻa i te ʻiri hōpoi, tē vai nei te hōʻē tamaiti fānau tahi, a te hōʻē vahine ivi ʻoto noa ra, putapū te ʻāʻau nō te metua vahine i roto i te heva, parau atu ra ʻo Ietu, ʻeiaha e ʻoto. E aha te manaʻo, ʻorometua Jeff? E, ʻoia mau, ʻamu tei pāpaʻihia e te taote ra Ruta i te pene 7, ʻo tei faʻaʻite mai ia tātou, e piti nūnaʻa, e piti teie pupu taʻata ʻo tē haere nei hōʻē, i mua ia rātou tē vai nei te ʻāfata maʻi, tē haere rātou nō te huna te tamaiti. E te tahi pae ʻau, tē vai ra te hōʻē pupu tē haere mai ra, e tō rātou arataʻi, ʻoia hoʻi ʻo Ietu, ʻo ʻōna paʻi te tumu o te ora. E aha paʻi ʻore ai teie metua e hepohepo, e aha paʻi ʻore ai teie vahine ivi, e ʻore ai e heva te tamaiti tāna ʻo tei faʻaruʻe mai. Te vāhi ra ʻanaʻanatae, tā tātou ʻapo mai roto i teie, roto teie fārereiraʻa, mai tā te ʻorometua hoʻi ia, tā tātou mau ʻorometua parau nā ʻaruʻe ra, i te taime e tuʻu tātou ia Ietu i mua. ʻŌna paʻi teie mana poiete, tō tātou Fatu e tō tātou Faʻaora. Tē ʻitehia ra ia roto i te fārereiraʻa, i te taime i ora ai tā Ietu e nehenehe e faʻatupu roto i te oraraʻa o te vahine ivi. ʻIa noa rā roto i tōna oraraʻa, roto atoʻa rā te oraraʻa o te mau feiā ʻua haʻati ra iāna roto i te hevaraʻa tā rātou, nō te mea ʻua faʻaruʻe mai te tamaiti. ʻO te riro ia nō tātou teie mahana, e tē tiʻaturi nei au ē, ʻo tātou paha tē ui maere noa ra ia te uiraʻa, e aha, e tiʻa faʻahou mai ai ia tātou i hoʻi mai Ietu. E au hoʻi tātou i te taime e ui maere. Terā rā, e au atoʻa ia tātou ʻia tuatāpapa, faʻahonohono, e hōroʻa te tahi taime e au nō tātou i te ʻāparauraʻa e tō tātou Atua, e te tūruʻiraʻa atu i niʻa i te Vārua Maitaʻi nāna e tauturu ia tātou, i niʻa paʻi i te māramaramaraʻa. Roto i te tuatāpaparaʻa tā tātou o teie hepetoma, hinaʻaro atoʻa roa au e, ʻaita tō roto tā tātou haʻapiʻiraʻa, mea rātou rā tō tātou manaʻo, i te taime ʻaruʻe hau. I niʻa paʻi i te pāpaʻiraʻa, e ʻōrama teie, a te perofeta Ezekiela. E taiʻo e tātou i te pāpaʻiraʻa a Ezekiela i te pene 37. Teie ʻōrama, tē ʻāfaʻi vāruahia ra ʻoia e te Atua i roto i te tahi peho. E ʻua ʻī teie peho i te ivi marō. E tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa, e manaʻo ānei ʻoe, e nehenehe tā te Fatu e faʻaora faʻahou mai te ivi? Te uira, te manaʻo, nā ʻō ia te tāvini ē, e hoa, tei iā ʻoe ra hoʻi te tāviri. Tē nā ʻō ra te Atua i niʻa iāna, i niʻa i te perofeta, ʻa pupuhi, ʻa perofeta, ʻa poro i niʻa i te mau ivi, e tē ʻitehia ra roto i te pāpaʻiraʻa, nā tātou e tuatāpapa e taiʻo atu ʻaruʻe, taime nā tō tātou, e tē nā ʻō ra e faʻaroʻohia ra te tahi haruru, teie mau ivi ʻo tē tāpiripiri ra ia rātou te tahi, te tahi, e ʻua tupu faʻahou mai te mau ʻāua, ʻua tupu mai te ʻiʻo, e te ʻiri, e ʻua riro faʻahou mai teie mau ivi e taʻata ora. Terā rā te tārama noa ra, e au ā te tahi faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua, ʻia puhia teie aho. Nō mai te Atua ra, ʻia nehenehe teie mau ivi, teie mau taʻata e ora faʻahou mai i roto i tō rātou oraraʻa. I roto i te ʻāʻamu, nehenehe tātou e haʻapāpū ē, te mana nō te faʻatiʻa-faʻahou-raʻa, tei roto ia te rima o te Atua. Noa atu ā tē feruri ra tātou ē, terā paʻi mau feiā ʻo tei paraihuhia, ʻaita tō rātou hōhoʻa faʻahou, ʻaore rā ʻua ʻamuhia te maʻo ānei, ʻaore rā, ʻua rau te mau rāveʻa tā tātou e nehenehe e feruri i niʻa i te pohe o te taʻata, e ʻua huʻahuʻa roa rātou, ʻaore rā ʻaita tō rātou e faʻanahoraʻa faʻahou. E hoʻi anaʻe mai tātou i te mau ʻāʻamu tā tātou tuatāpapa iho nei, i roto i teie ʻōrama tā Ezekiela, nehenehe tātou e hiroʻa ē, ʻo te Atua anaʻe tē nehenehe e hōroʻa te mana, ʻia nehenehe tātou, tae atu i te mahana ʻa pohe noa tātou, e faʻatiʻa-faʻahou-hia mai i te taime ʻa hōroʻa ai tātou tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i tō tātou Fatu, tō tātou Faʻaora. Te reira, ʻua hōroʻa mai te Atua tāna mau faʻanahoraʻa i roto i tāna parau, ʻia nehenehe tātou ʻia hiroʻa tē vai nei te rāveʻa. ʻEiaha nō te mea ʻo Tātane te mana o te pohe, tei ʻara atu ai. ʻUa ʻite mai tātou i roto i terā ʻaimārōraʻa i roto ia Tātane e ʻo Ietu i roto i te parau nō te faʻatiʻa-faʻahou-raʻa mai ia Mōte, tē haʻapāpū ra Ietu ia Mōte, ia Tātane i taua taime ra, ʻo ʻōna, tei niʻa aʻe ʻōna te parau nō te pohe. ʻEiaha tātou ʻia hiroʻa ē, ʻaita atu hoʻi e rāveʻa, e pohe hoʻi tātou te hōʻē mahana. I roto rā te faʻanahoraʻa maitaʻi tā te Atua i faʻatupu, nōʻu teie manaʻo, i faʻatiʻa-faʻahou-hia mai ai ʻo Mōte, iāʻu i haere aʻe nei i te fenua Ierutarema, ʻĪteraʻera, te tahi mau matahiti i maʻiri aʻe nei, i te tau ʻa tuatāpapa ai vau i te fenua Farāni. ʻUa haere mātou mātaʻitaʻi 10 vāhi, ʻia au tā te Pīpīria e faʻaʻite mai nei ia tātou, e mea ʻē hoʻi, i te taime haere tino roa ʻoe terā mau vāhi, te vāhi e bāpetizohia ai Ietu, ʻaore te mouʻa o te tāmataraʻa. E i niʻa i tō mātou ʻēʻa i roto i teie mētēpara nō Iutea, tē nā ʻō mai nei tō mātou taʻata arataʻi, nō te mea ia mātou i taua taime ra, mau rātere nō mātou i roto i te fenua. Tē nā ʻō ra ʻōna ia mātou ē, teie ʻēʻa, mai te peu hinaʻaro ʻoutou, e haere tiʻa tātou i ʻō nō te mea tei ʻō te menema o Mōte. E mirioni taʻata haere nei i ʻō, nō te mea faʻanahoraʻa teie nā te mau Mahometa. E ʻua hāmani roa rātou i te tahi menema huru rahi, ʻia nehenehe te taʻata e hiroʻa ē, te arataʻi, tō rātou terā arataʻi ʻo Mōte paʻi e riro mai ia rātou teie fenua. E tē nā ʻō atu ra vau i roto i teie taʻata arataʻi tō mātou, ʻaita paʻi mātou hinaʻaro haere hiʻo. Nā mea nei, pauroa te mau feiā rātere hinaʻaro haere hiʻo te menema a Mōte, nō te mea taʻata faufaʻa Mōte ē. Nā atu ra, ʻia au rā te pāpaʻi a te Pīpīria, tē haʻapāpū mai nei te Pīpīria ē, ʻua ora faʻahou Mōte, ʻaita atu ra e faufaʻa faʻahou nō te haere hiʻo teie menema. E noa atu ā tei reira hoʻi tōna huna rahi, terā rā, tē haʻapāpū mai nei te Pīpīria, ʻaore hōʻē noa aʻe taʻata i teie nei ao i te tihia ra, nō te mea nā te Atua hoʻi i tanu roa ia Mōte, e nā te Atua atoʻa e faʻatiʻa faʻahou mai. Feruri rā e vau, ʻia au paʻi teie ʻimiraʻa faufaʻa paʻi e faʻatupuhia ra i niʻa paʻi i te parau nō te menema o Mōte, ʻua faʻanaho mai te Atua te faʻanahoraʻa nō te faʻatiʻa-faʻahou-raʻa mai ia Mōte, ʻia ʻore te taʻata ʻia topa i roto i teie mārē. ʻO vai mau nā rātou tē haere mātaʻitaʻi i teie mau menema, te menema o Mōte, ʻo rātou ia, ʻo tei ʻore e tura mai ia rātou, ʻia au faʻanahoraʻa o te Pīpīria. E reira tātou i tō tātou ʻāpī, i te taime ʻa tuatāpapa anaʻe tātou te parau nā te Atua. Te mau mea tā tō teie nei ao i ʻore i ʻite, tē faʻamārama mai ra te parau nā te Atua ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia haʻamāuʻa tō tātou mau taime, i roto i te mau mārē tā Tātane, i te ʻaoʻao aʻe o tō tātou ʻēʻa. Ia tātou, haere ʻāfaro tātou, ʻua ʻite tātou, nō hiʻo mai tātou, e te fānaʻo e vai ra i roto ia tātou, e ʻere nō te mea mea ʻaravihi vau i roto i terā, ʻaore terā, i roto i terā faʻanahoraʻa o te ʻĒtārētia i ora ai au, e ora tātou nō te mea ʻua pohe Ietu nō tātou, e ʻo ʻōna, tei iāna ra te tāviri nō te tiʻafaʻahouraʻa, e pohe noa atu ai tātou te hōʻē mahana, ʻia mau pāpū rā tātou i roto i tō tātou faʻaroʻo e tae noa atu terā māpuheraʻa hopeʻa tō tātou, tae noa terā mahana hoʻi anaʻe mai Ietu, pāpū ia tātou, tiʻafaʻahou tātou nō te oraraʻa mure ʻore, i taua taime ra, e ora ia tātou, ʻa tau ʻa hiti noa atu, E terā ia tā tātou faʻaitoitoraʻa nō tātou e faʻaroʻo mai nei, tā tātou faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Jeff. ʻOrometua Hiro, ʻua poto roa tā tātou hora. ʻUa ʻite vau nā ʻoe e faʻaoti roa mai tō tātou pureraʻa, teie te uiraʻa. E aha rā tō tātou, e aha tā tātou e rave nō te tauturu atu i te feiā ʻoto e haʻati ai ia tātou i teie mahana? ʻUa ʻite tātou i teie mahana, rave rahi mau taʻata tē pohe nei i roto i te oraraʻa. E i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa nei, tē parau ra Ietu ē, ʻeiaha e ʻoto. Mai te peu e tiʻaturiraʻa tō ʻoe. Mai te peu e tiʻaturiraʻa tō ʻoe, e tiʻaturi ʻoe ʻia tae anaʻe hōʻē mahana, e tiʻa mai ʻoia. Te uiraʻa ia e uihia atu ia ʻoe, ʻorometua Hiro. ʻOia mau. Māuruuru maitaʻi i teie uiraʻa, uiraʻa faufaʻa atoʻa, e au atoʻa tātou e hōroʻa te pāhonoraʻa, te pāhonoraʻa o tāʻu hinaʻaro hōroʻa, terā hoʻi e pāhonoraʻa o tā Ietu i parau atu i teie mau metua vahine, tē nā ʻō ra, e aha ʻoutou e auē, e aha ʻoutou e ʻoto ai i teie nei faʻanahoraʻa o tei tupu ra. Parau mau, ʻaita teie nei tama tā ʻoutou e huti faʻahou te hau, nō te mea ʻua pohe. Tē pāpū atu nei rā vau ia ʻoutou, ʻaita roa atu ʻōna i pohe, ʻua taʻoto rā, ʻa hiʻo maitaʻi. E ʻohipa tāna e rave mai, e faʻaara faʻahou mai ia. Parau mau, roto i tō tātou nei oraraʻa, tē vai ra te parau nō te tiʻaturiraʻa, te parau nō te tiʻaturiraʻa, te faʻatiʻa-faʻahou-raʻa mai te mau taʻata tei taʻoto roto i te mea ʻia tae i te hōʻē mahana. Te mea paʻi e haʻapeʻapeʻa nei ia tātou, nō te mea, ʻaita paʻi tātou i ʻite, e aha te taime ʻo Ietu i hoʻi mai, e aha te taime ʻo Ietu e faʻatiʻa mai i teie nei mau taʻata. E rave noa atu hōʻē hiʻoraʻa. Te poʻipoʻi e faʻaruʻe tātou i te vāhi, tō tātou mau ʻutuāfare, haere tātou i tā tātou mau vāhi rave ʻohipa. E parau tātou i tō tātou mau vahine ānei, hoa tāne ānei, mau tamariʻi ānei, e ʻuma, ʻāruʻe tātou e fārerei, ʻāruʻe pō tātou fārerei faʻahou atu ai. E ʻite ia tātou e uta, e auē, nō te mea tē taʻa ʻē nei tātou, nō te mea ʻua ʻite tātou e ʻāruʻe pō, e hoʻi faʻahou mai au i te ʻutuāfare, e fārerei faʻahou ia te tahi e te tahi. Te taime ra, mai te peu e faʻaruʻe tātou i tā tātou mau tamariʻi, haere rātou i te haʻapiʻiraʻa, i te fenua ātea, 5 matahiti ānei, 10 matahiti ānei, tē vai ra te tahi māuiui, nō te mea, roto i tō tātou feruriraʻa, e parau tātou ē, e ātea roa, ʻaita tātou e fārerei faʻahou ē, maoro roa ʻia fārerei faʻahou. Teie nei, ʻia hiʻo tātou i te parau nō tātou oraraʻa i te fenua nei. E aha te roaraʻa tātou e ora nei i te fenua nei? Ko tātou e 60, 70, 80 paha matahiti, mau feiā pāutuutu. Teie nei, i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻua hinaʻaro Ietu e haʻapāpū mai ia tātou ē, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa. E aha te mea ʻo tā ʻoe e au ʻia rave? Nā ʻō ra, ʻa tiʻaturi noa mai. ʻA tiʻaturi noa mai i te mea ē, noa atu ā e hepohepo ʻoe, noa atu ā e māuiui ʻoe, noa atu ā ʻoe e roʻohia mai ʻoe i te pohe, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa. Nō te aha? ʻO vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, te parau mau e te ora. Te mea ïa ʻo tā Ietu hinaʻaro e haʻapāpū mai ia tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻUa hinaʻaro ānei ʻo ʻoe, ʻua hinaʻaro ānei tātou e tiʻaturi ia Ietu, e tiʻaturi i te tiʻafaʻahouraʻa? Mai te peu ʻua hinaʻaro tātou e tiʻaturi i te reira, e tiʻaturi ia tātou i te ora, terā tōna auraʻa, eʻita tātou e nā roto faʻahou i te pohe ʻia tae i te hōʻē mahana. Te mahana hoʻi ʻo tā Ietu i māʻiti, e hoʻi faʻahou mai ia ʻōna. Te parau nō te pohe, te mau mea atoʻa tā tātou e nehenehe e feruri, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa. Nō te mea tei roto anaʻe tātou i te rima o tō tātou Atua, ʻaita e ʻohipa e mau i mua i tōna aro. Te mea haʻapeʻapeʻa rahi nei ia tātou i teie nei mahana, te parau ïa nō te pohe. Te maʻi e te pohe. Terā te mea haʻapeʻapeʻa rahi nei ia tātou, nō te mea, tē faʻataʻa ʻē nei te pohe ia tātou, nō tātou tē herehia e tātou. Mai te peu ra, tē vai ra tā tiʻaturiraʻa tō tātou i tō tātou Atua, ʻaita e ʻohipa e haʻapeʻapeʻa faʻahou ia tātou. E te mea ïa ʻo tā te Atua e ani mai ra ia tātou, e tītau mai ra ia tātou, ʻua hinaʻaro ānei ʻoe i te tiʻaturi? Mai te peu ʻua hinaʻaro ʻoe i te tiʻaturi, te mea i orahia mai teie nei vahine ivi nō Naina, teie nei tāvana nō teie nei tūnato. ʻOia hoʻi te fāriʻiraʻa ïa, i te faʻahouraʻa ïa teie nei mau tamariʻi tā rātou tei taʻoto i roto i te pohe, ʻua faʻatiʻafaʻahouhia mai. Terā ïa tōna auraʻa, auē hoʻi te ʻoaʻoa. ʻAita e ʻohipa e mau i mua i te aro o tō tātou Atua. Hinaʻaro ānei tātou i tiʻaturi i te reira? Tē nā ʻō mai ra Ietu, ʻua tiʻaturi ānei ʻoe i te reira? E te mea ïa tāʻu hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou pāʻatoʻa, i roto i tō tātou nei oraraʻa, te mau mahana atoʻa. E faʻaroʻo tātou, tē ʻite ra tātou, faʻaruʻe mau mea, faʻaruʻe mau mea, faʻaruʻe mau mea. ʻAita ia tātou rāveʻa i te taime. Hōʻē noa rāveʻa ʻo tei hōroʻahia mai, e nehenehe tātou i te rave, ʻoia hoʻi, te tiʻaturiraʻa ïa. Ietu, tē tiʻaturi nei, te Atua, tē tiʻaturi nei au i te mea, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, nō te mea ʻo ʻoe anaʻe ïa tē nehenehe e faʻatupu i te reira. Haere i te taʻata ʻo tē nehenehe e faʻatupu i te reira, ʻo Ietu nei e ʻaita atu. Tē tīaʻi mai te Fatu ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tuʻu tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa. ʻAita te Atua e parau mai ē, terā ʻo hoʻi ʻoe terā mīria, i ʻoe ora ʻaita. Tē nā ʻō ra, ʻa tiʻaturi noa mai te mea ʻo tāʻu e parau atu iā ʻoe. ʻUa hinaʻaro ānei ʻoe i te tiʻaturi? Te reira pāhonoraʻa, ʻite au e nehenehe e pāhono nō tātou pāʻatoʻa. Nā te taʻata tātaʻitahi hoʻi te reira e pāhono. Mai te peu hinaʻaro tātou i te tiʻaturi. Tē nā ʻō ra, ʻua ora ʻoe i teie mahana ē, ʻaita tōna hopeʻa nō te mea, ʻua māʻiti ʻoe i tuʻu i te Atua i roto i tō ʻoe ʻāʻau. ʻUa māʻiti ʻoe e ʻia ora ʻoe nō terā Atua, nō te mea ʻōna ʻua ʻite ʻoe ʻua pāpū iā ʻoe. ʻŌna te tiʻafaʻahouraʻa, ʻōna te ora, e ʻaita e ʻohipa mau i mua i tōna aro. Terā paʻi te mau manaʻo ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua iā tātou, ā? Nā ʻoe te pureraʻa hopeʻa. Nā reira, māuruuru maitaʻi i tō tātou haʻapaʻoraʻa mai i teie mahana hora, e fārerei ā tātou ānānahi, e pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi nō te mea, ʻo ʻoe tā mātou hinaʻaro te haʻamāuruuru. ʻO ʻoe ʻo tē ʻimi i te mau rāveʻa ʻia nehenehe ʻia ʻiriti. E ʻaita e ʻohipa e mau i mua i tō ʻoe ra aro. Noa atu ā te maʻi, noa atu ā te pohe. E haʻapāpū mai ra ʻoe iā mātou ē, ʻo tē tiʻaturi noa atu, e ora noa atu ā te pohe e roʻohia mai i niʻa iā tātou. Māuruuru maitaʻi tō mātou Fatu nō teie nei mau parau mau o tā ʻoe, mau parau faʻaitoitoraʻa o tā ʻoe e vaiiho mai nei nō mātou. ʻUa riro ia ei faʻanahoraʻa nō te tūruʻiraʻa atu, e ʻia nehenehe mātou ʻia faʻaitoitohia. Roto i teie nei ao, he teie nei ao māuiui, ʻo tā te hara e faʻatupu i roto i tō mātou nei ora. Haʻamaitaʻi tātaʻitahi ʻoe iā mātou, te mau taʻata ʻo tē faʻaroʻo mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa, teie nei pure. Mātou, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.